Сьогодні делегатів з усієї Запорізької області, всіх цих людей зібрала конференція команди «Нова політика». Серед учасників – науковці, медики, освітяни, активісти та депутати Рад Запорізької області. До запоріжців звернувся президент акціонерного товариства «Мотор Січ», герой України В'ячеслав Богуслаєв. Новую политику предусматривает, прежде всего, мир на нашей земле. Во-вторых, безусловно, развитие экономики. В-третьих, мы должны уважительно относиться к семье, к работающим людям, которые работают вместе с нами. Наши депутаты всегда отличались исключительной работоспособностью, исключительной честностью, потому что все избирательные участки, где работают представители партии «Новая политика», там есть детские учреждения, там следят за лесными насаждениями, в школах везде есть спортивный зал или спортивные площадки, отремонтированы крыши и окна, куплены специально для школ кабинеты химии и физики. И мы будем эту политику продолжать. Девіз команди «Нової політики» – не словом, а справою. Я знаю роботу депутатов «Нової політики» в городском совете, в областном совете, и я всегда обращал внимание на их работу. Это люди, которые много не говорят, не занимаются популизмом, нету раздрая, нету каких-то скандалов, споров. Они всегда приходят и имеют всегда четкую позицию в городском совете и в областном совете. Олексій Басов, діючий депутат Запорізької міськради, лідер фракції «Нова політика», відзвітував. За 5 років каденції найбільший район міста – Шевченківський – кардинально змінився на краще. На примере нашего Шевченковского района, которым жители которого доверили нам право представлять свои интересы, могу сказать, что за эти годы сделано многое. Мы взяли под свою опеку учреждения образования, здравоохранения. Мы способствовали ремонту зданий, термомодернизации. У нас есть внутрифракционная программа помощи ОСНД. Мы ежегодно из наших депутатских фондов выделяем значительные средства на ремонт зданий и улучшение условий жизни наших жителей. І так може бути в кожному районі. Адже головні пріоритети нової політики – це розвиток медицини, економіки і, звісно, освіти. Наголошують, важливо зупинити трудову міграцію і забезпечити запоріжців робочими місцями. Мы очень часто говорим о социальном сиротстве, о трудовой миграции, но как же мы можем сохранить кадры, если мы их не сможем трудоустроить и обеспечить все блага, которых они нуждаются, на нашей территории? Но новая политика видит реальные планы, и я верю в то, что мы сможем их реализовать. Під час зборів делегати команди «Нової політики», що прибули з інших міст області, відвідали музей техніки, що також є здобутком моторівців. Тут вдалося зібрати унікальні для всієї України експонати. Все це за ініціативи президента акціонерного товариства «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва. Я очень уважаю В'ячеслава Богуслаєва как хозяйственника, как практика, который в эти трудные времена сохранил трудовый коллектив, сохранил работоспособное предприятие «Мотор Січ», которое является жемчужиной Украины. Хочется набираться опыта и защищать, и восстанавливать «Энергодар» именно с этой партией. Делегати підкреслили, нова політика – це злиття мудрості поколінь і багатолітнього досвіду з ентузіазмом та креативністю молодого покоління запоріжців, які готові разом і далі впроваджувати нові, корисні для всіх запоріжців ініціативи.